Mathanda kayo mangathi ixesha masikhobe izwi lethu. Ukwinto nje bawulushare sibe sesiyathandaza. Amen. Let's check the Jeremiah chapter 1 verse number 11. Sizokhawuleza ke sesiyathandaza. Jeremiah chapter 1 verse number 11. Verse 11. Yes. Kwafika ilizwi likaYehova kum lisithi, yintoni nale uyibonayo, Jeremiya? Ndathi, ndibona intonga yomthi womamangile. Verse number 13. Kwafika ilizwi likaYehova kum ngokwesibili lisithi, yintoni nale uyibonayo? Ndathi, ndibona imbiza emaselweyo, ubuso bayo bubhekeneno isentla. Masifana naye. Bawusiyele ilizwi lakho kufundiwe. Amen. And ndicinga mandikhawulise phezu kwalesi sihloko sesithethwe apha. You know, kukho into endibawula xa sawuhamba sihambe naso. Cala nje uba mancinci saqala uyeva, then uzojonga nje. I want kukho into endibawula uyithetha nje, you know. Bathandekayo, asiyocawa. Asiziphinda sibe yicawa. Asabuyele ecaweni. I want to say this. Njeba silapha nje singabantu abatsha. Sicela siye kumdlalo. Masiphume emdlalweni. Inkosi ifuna usebenza ngathi. uThixo ufuna ukwenza a new thing. Ufuna ukwenza into ekudala ithetha. You know, uThixo akenzi ngoba kutsho thini bamakenza. kuJeremiya uveza enye into. Uthi xa ezambonisa inhlekele zawuhla, athi Jeremiya ubona ntoni? Athi Jeremiya, ndibona imbiza ebilayo, ndibona intonga. Njeba nje singabantu abatsha silapha, ndicela siyofuna uThixo manyani. That's all. And no hitch. Anama revelations. Ana verses needs. Bantu abatsha asiyofuna uThixo wamanyani. That's all. I'm closing my Bible. Diniwe qeketho. Nkosi yami. Didiniwe siphamake. There are many preachers from Sukhota. But ndikhangela abantu abanothixo. Lo Shumaila bawumposti. Baninzi abantu, they can preach. Nakulento ele gathering. Sijonge kakuhle. Singazami crowd pullers. uThixo akathetha ngegiants la. uThixo wathetha ngani? uThixo uzawuvusa kuni. uThixo uzakwenza ngani? Akho abantu bazasuka eGauteng. Asinabantu bazasuka eAmerica. God want to use you. God want to use you. Amandla eninawo
njengoba uThixo ufuna usebenza ngani akadingi nalento bakuthiwe wasapotwa. uThixo ufuna abantu bapha abantu. Where are they? Phamsebenzini omnye makhulu bengiqala ushela nale ngosavana kwase Sabatha. This old man sincokole sancokola tusashela saying that ayizobuya ukugqibezela emva kwami. Sipse office sobabini siyagqibezela apho nasi staka amaphepha amile besiqala uphokokela nenhliziyo bengiqala ubhaqa umuntu xa uthi yemali uThixo undibonisa into ethi athi mama ngigqibezele ye DM kuthe uThixo kubonisa into ebendiyibone athi yeke mna bendibone into loluhlobo xa ubhaqa lonto yile nto uThixo akubonise yona. Kudala ndisithi ndifuna igathering. Hayi sizama ukwenza iGod's army. uThixo ufuna ukwenza into entsha nivalile. Hallelujah. Sivale into singazami nokuzenza abantu abanamavesi amakhulu. Lento uThixo yenzayo ayifuni abantu abaziwa ngavesi. People are gifted outside there. Banikiwe badlala ngayo. Ndifuna uThixo mna walento. I need to know. Ndifuna uvala mfutho. Elengile xesha. Ndifuna uThixo siphamandla walento. Ndifuna mfutho uRhoda uThixo walapha. uThixo wale. Niya conference-ini anina MC. Ndifuna uThixo walento. Ndifuna uThixo walento. Ndifuna uThixo walento. Singubale ngenhloko amadoda abuzwe MC kuThixo. Ndifuna uThixo walento. Soze siwudle lo Mthatha ngamavesi nama revelations. Amaxesha revelations zethu aphelile. Iyouth yafa. Silibele kudabasi dynamic preachers. Zonke altar ngoku ziya-revive. Zirevive amangazo. Namagqirha aya-revive. Kuze kuthwase nabantwana. Inye i-altar kuyantenga yile kaThixo. Njengoba sogoduka nje sibheke emakhaya uthi uThixo kulo nyaka ibandla liyojongana ne-battles. Linga-revivanga. Lingafuselelwanga izikhobo. Liye ebantwini esebevele sebekhothwa nazinyoka. Uthembe ntoni wena nje ubuya kuwena? Software brother. Ndifuna uThixo. Niyandiva lento ndithethayo, niyandiva. Ngabantu sibam nje niyandiva. uThixo mna ndimfunayo makabe khona. Hayi masipha niyandiva. Ndithiniwe mna ngaba yamathandekayo mayiphele itheory ngoku. Mayiphele itheory. Mayiphele itheory. Makuyofuna uThixo. Bekumele ngabe ngoku sesikwi-level yokungayazi inkonzo. Analwani ndiva. Niyaphi? Asazi siyapha. Kubani speaker asimazi. Kubani motivational speaker asimazi. Kubani MC asimazi. Sixa sihlangene apha. Sithandazele nje uba Thixo yenza inkonzo ivuleke xa ivulwa. Uyenza nje ivuleke.
siyakishe pha ingabe salahleka pha ivuleke kwayo ithi awuvuleka lihizulu phakathi kwabantu lihlale iprogram sixolise ngayo sisonge senze nje ngoba xa uThixo ehlile kukwizilonda eziphiliswa kukuhla kukamoya oyingcwele ayikho indoda enonyanga amanxeba ethu ngaphandle kukamoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uyanikhangela. Sike salilela nelixhego nalo makhulu ndithi intoni makhulu uDM Ncedani Nthandaza first time experience in my life anabothandaza makhulu bahamba lo makhulu othandaza uthi DM uThixo lesikhala xa ibuya ndithi ukhalela ntoni uThixo uthi uThixo ulahlekwe lihlabathi akaliboni. What? Uthi uThixo ulahlekwe lihlabathi akaliboni ihlabathi. Ndithi masifune ihlabathi sifune ngebe masi ndikuye ke ngebe masifune phakathi kwehlabathi nebandla sifune iphi ngusithandazele iphi uThixo ulahlekwe lihlabathi ulahleke lilizwe uthi lo makhulu uza uyalila themba uThixo ulahlekwe lihlabathi. Ndithi makhulu sithini hayi sithandaza impendulo ithi ihlabathi lilahleke ezweni but xa uThixo ezendlini yakhe ihlabathi is right there. Ihlabathi is right there phakathi endlini kaThixo lilahleke ezweni lifunyanwa ihlabathi in the house of God. Sizame uku-accommodate abantu sigqibele date ingasiba lo Thixo wakho kuthena useless to such an extent ukuze uwine lo muntu ufuneka ube sehlabathini wena ithina kakuphi lento ngoba uThixo wethu nguye obaholayo namhlanje kuphuma uThixo kwagcwala izindlu zenkonzo kanti kugcwele ihlabathi. Ingozi yelihlabathi alimazi uThixo sekuthandaza limazi uThixo seyisihluma inkwele limazi uThixo gcwele abantu abalilanda ihlabathi basifaka phakathi umdaka babeza abantu nemithayela izawundiva ngendlebe zikamoya kuba nindiva ababini abathathu bandiva yemadoda mawuqinwe lendlu imdaka lendlu uzokwazi uba kuhlalekele. Sibalisiwe izinto ngabangaphambili asinawuqhuba unyaka wonke ngeke siqhuba unyaka wonke Spha banofuna uThixo okwenqola ntwana ngihluphanathi ntona sobanga ngikhuphana befuna ukumana nje Thixo wakuthini bahlisi banofuna uThixo banofuna uThixo ndifuna uThixo nje ndifuna uThixo banofuna uThixo ndifuna uThixo ndifuna uThixo nomukhosi ndifuna uThixo uyangakathi ndifuna uThixo kodwa ngincedela abafuna uThixo otherwise awukhomthela namadoda athweleyo ifani ihambi liyothatha into yini ikhona alizophila nithandazelo imithandazo yenu igqityiwe ngani ivaliwe malothatha into zenu sisudlala incawa sikhonza namasathanisti la athethe izilwimi amagqwirha abantu bathethe izilwimi eziqayiweyo ezingazwanga nathi sivuthe ngoba sibazi noThixo xa ethetha sigcwele endlini akwaziwa kwayena funa amantombazana azawuza noThixo next year oyengancede bafusha funa wosisi xa uthetha nanto abazawuthwala inyaya next year angakho uzakwenza kanjani kodwa sakuDisemba ndifuna abantu abazawusindwa kuThixo
I think it's that I am tired to be ordinary. Tifuna kufika level loba umuntu ohlele esithulweni osibambile. Ngoba ngabantwana. Ngoba ngabantwana. Ngabantwana. Umuntu ohlele esithulweni esibanjwe nguwe. Come no matter. Hallelujah! Next year, Tarakate, ifuna ningezina verses nithi. It's a uThixo. Angayazi lento sikuyo. Oluba ndithi unyaka kuphela. Angayazi. Safuna uyazi. Barumntwana ndazisa basifa. Yabona gcwala bendendela angayazi. Safuna ukhala lapho. Dive izulu otondolo. Ndiuze ngazi nabo baqala abantu ba ingadlaleli pha. Izulu lethu. Ingadlaleli pha. Labadala baqaleni pha. Izulu lethu. Awutshonela lapha. Ifuna sisi. Abazahamba kuDisemba. Awulala nge-6. Bathi Thixo livalile iBhayibheli. Ube eBhayibhelini usekhulu. Andazi. Mawasigcwele kule nto. Iyafuna ndiyibuze bathixo yintoni esikuyo. Abantu bandiva nakothele. Ifuna ubuze basipha. Bawula kuphendula yena sichazele basiphi. Ndiva. Siyabile jikelezile yonke iprovince. Ndiyabona kuyakhonzwa. Umoya ongcwele uyehla kodwa ndisabuza kuThixo uba yintoni nalento? Yintoni le? Sizaguduka amadolo. Sizabe sibuza kuThixo uba uyayazi lento siyenzayo. Ngoba lento xa ingasiwa yekena ikho loo nto niyenzayo leyo. Soze yaziwe loo nto. Umoya ongcwele. Yini Thixo wami? Bekumele ngabe ndiyashumayela kodwa ndithetha into enye. Ententeni. Ndithetha into enye. Ndolwabe. Yabona ngoku thina ixolela apha engqondweni yami into yoba iqalile imove kaThixo. Ndixolele uba uThixo uyayiqala. Kodwa asawuqhuba nakanje next year. Ndiyabawela mntu kwispeaker sa-conference. Ibe ngumntana ona-13 years. uThixo bethe bakhona balawo. Kukho abantu apha ekumele kuzifa abantu abagulayo abathakazelwe ngaba. uThixo wayethe walapha. Sangathi bakuthe. Wathi nakukuthetha nje bandifa. Aba bantu bakuthi bandifa bathifa qoba. Bathifa qoba banento bandifa. Bathifa qoba. Bandifa. Ukosisa abandifa sisethathu bathi. Ngabo ababeyibalese bathi bemile aphakamisa
eBhayibhile kuthi chitha abantu bangabekanga sinespeaker la esiordeniwe siyaziwa umoya ingcwele abaziwa sithi hayi sibamandla ngifuna uThixo balapha ufuna uThixo balapha uThixo balapha uThixo balapha ufuna uThixo balapha kani ngikhangeliseni bethi nami lo sihamba lokhangela uThixo kani ngikhangeliseni ngaso ke sokhangela uThixo sokhangela uThixo awukhangela uThixo uyalahleka lapha ebantwini uzungandiva bandiva ufumana uThixo okoko uyafumaneka efonini khawuvala le foni yakho ukuqala imali igesa ke bekayo uthi bawo ndivale ifoni andizukutya lokutya ndizobuza Thixo ithini into next day uThixo uthe kuzimvuselele ayisutshile enkulu ekuzawuthi kuyo kuthethwa umlenze ungekho ukhulu abo bantu banovuselelo naba ndithetha nabo ezitulweni thetha nabantu uThixo athethe kubo le nto Spha masimcela uThixo ibe zawuthina ingabe na order ibe nesiphithiphithi yazazi isiphithiphithi ndisitshawe siphithiphithi yakhe ngongcwele Thixo asebenze ngeyakhe indlela andifuni mina uba sizoqala iministry sizoqala into yethu abefundisi wabesikhuphule nje sizapha bayazi basanga soqala iningi kodwa abakevile ijujumayo yiyo le nto besidelise abanamvuthixo wethu ekhakhaba basayikhomba ngeminwe nje ayikadubi aeroplane yesu le nto njengoba iqala ikhona eMthatha ayiphakama mazihle ayitha zamadoda athwele la hayi thina ushumayela ngishaya ipulpiti nendoda evuka emanyaleni nathi labile ndiphila ubungcwele evuka emanyaleni ezothatha hey abantu basetyenziswa ngoba begifted sikhathwa ngabantu abagifted apha bengabazi ubungcwele ibandla lime ngoba lithembe lo mntu kuwele sikifo emsa sathana siyeyeni siyiloze silothibole correct kuloba ndihlabele kamnandi izulu libuzwa ngani ukufundekela izali lebetshayelo
Andawuxola tata uMthikela. Andawuxola. Andazi into lendilisayo. Sena ngoba ndisele andawuxola. Ukuthi ba. Beba next year kuma ivuselelo. Ivuselelo zama. Xa ungena nje umnyango. Singazange sizame nozama. Ngokuba ungena nje umnyango kubekho imfazi wesiqhawuke emkhathini. Umuntu ohamba abethepha into yoba nangu ngoku ukhule edutywa nangu ophuma Mthatha. Abantu abazwala izulu hayicawa. Ndifuna kubuya izimanga. Akhona amangento evayo into nayo ngema zawuthini. Ndifuna befundisi bami kubuya uThixo. Ndifuna sikhonane noThixo. Sikhonane noThixo. Kuthebe ukuthi awubona ntoni uthi malibhizemilayo ubona ntoni na lesiyena. Uzabona le biyela namhlanje. Uyezwa ngabuya. Usazibona uyile biyo. Ndifuna abafana abazaba namehlo omlilo. Into ezoyijonga umbexoke ePulpiti zimjonge alahleke. Lemadoda le nto lele ayondawo yabantu abakwazi ushumayela. Umuntu makayocela umyalezo uThixo athethe inhliziyo kaThixo hayi lezi zakhe. Sifuna uThixo bo. Singenele lo ebandleni. Sathi sabafaka nabo izicatsha zebandla. Kodwa ke ndiyeke manje ndibhokhe usuku. Ndicela siyambeni siyokhangela. Foso khona. Cela siyokhangela. Siyokhangela. Mwana uthetha nalo nanzi siyokhangela. Mwana uthetha nokhona. Thina msiphamangathi. Uyafuna ukhangela? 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 Yama, uyafuna ukhangela? Uyafuna ukhangela? Usifuna uthixo manje. Next time ndifunga kwi-conference la yomlilo. Uthi useplaniwe abone umlilo utangaje. Akuxolisa nje ngicela ungayinga kwesho. Ndisiva ndingalungi. Ayibona bayoyakhe le into. Ndifuna uThixo. Mthatha ngizocela uThixo. Ngizocela loo nto khona. Ndicela uThixo la. Ndinikele uThixo la. Ndifuna uThixo. Baninzi abantu abalaqazayo. Baninzi abantu abakhangelayo. Bafuna uyenza into engathi bayayifunda noba yenziwa njani. Bathi ngafana basiqhathwa ngamaphathini. Jonga xa uThixo khona kho fake. Ifake izaphela xa uThixo khona. Akhona lihlupha. Njenge message ethi lali ihlabathi phakathi ebandleni. Yemadoda xa phakathi ebandleni bazosizwa njani? Uthi uThixo khaya sona reference yalonto. Uthi uThixo uthi ba ihlabathi liphakathi endlini. Liqabela ePulpiti ihlabathi. Ndifuna ugwebe ihlabathi apha likho. Liphakathi endlini. Ndifuna uthatha ibandla xa lifika endlini kukho ihlabathi. Anele mafuzwa wami. Anele. Ngoba uThixo into afuna uyenza ngawe ngaphezu kwento ethina. Kodwa athi use you. Mwencwele. Kasinet. Uthanda kayo. Can we do something in Lord December? Asinokwazi ukwenza noba zivike ezimbili. Akhona abantu abafuna uThixo noba ivekele. Kesincamele ihlabathi. Silahle nje. Kefuna uThixo ophilayo. Akho bantu phakathi kwethu kule gathering ndebigcwele nje. Akho bantu abathi Thixo awuthatha ungqondo. Sicela ukulandela. I'm tired of my history. Funa uhamba noThixo ophilayo. Yes. Akho bantu abephila.
ubuso bakho. Alawuphela ixesha Yesu ungafumana usuku ngapha. Alawuphela ixesha Yesu ungabonanga sibona ubusuku. Ndifuna incoko noThixo. Incoko noThixo. Stop. Akudalaga zazona umfundisi. Ndikhetha xabana noThixo. We had a conversation. We had a conversation with him. Then I said, when I bought your wife to come out of tea, I come out of tea. Tea, I don't know some sort of why you never do. What's it that was to take a note? I'm talking. What's it must figure 2 week points? I have a query, no whoever has. A full of a scanner in the way. How can I meeting? I don't face any sorrows. But to face any future. How can you take up motivation? The more you have time, the more you spend time with God. We are taking it. Nobody one will motivate you for the week. And it will encourage you. And it will motivate your faith. We are Bhuti, we are take one here. Who take a Bhuti? That is 2 weeks. So I don't mind. I see the tip of the Bhuti. Fuck it to mind. 5:30. Yes, looking somewhere. The husband will see to take left in. My phone is very flight mode. Why one phone? If you want, uThixo is a spiritual being. If you want to be in connection with him, discard the world. Yeah. Amen. No TV, no friends, no noise. Discard it. The atmosphere will change. The Holy Spirit will lead you to God. And when the meeting, Tito, Upper last month, I don't know Spha. This is Spha. To show what the back compares to 2 months a Mpiti. Now that's what I'm saying. I don't pay for my I don't feel it. Don't pay for me. He has pain. He hasn't paid much. That's a Tito. That and I Tito. But yeah. Don't know that. What's that? I can't stop your pain. But the Tito before we know Mthatha, who called them now? You don't tell us total now. To tell Mpiti Hansi, he tells them now. Okay, but let me know now. Now, I've gone awful. The DM Ncedani. Oh, what's wrong with you? The pen. Like 2 pages. I made an app here. Now, I'm going to launch it. Didn't know to look at it. Didn't you? Now, what's it? That's my well paper. It's my item up. So go 20 top. Bhuti. And if everyone looks at Bhuti, kill me. Because I'm not going to see position. I'm not going to heaven. It's about children Bhuti. I can't be with you. The full of them was so bad. And full about one of your says, because I feel one of the tick up here. And full was walking down. But the full was the tick up. And full tick was something bad. That's not what it is. That time, I sat down. But I didn't keep. How can it be?
You know what? Hlala phansi uThixo. Oqhalela impilo yakho. Awuzulunga unyaka uphele kunje. Awuzulunga izinto zakho zisongwe kunje. uThixo ufuna wena. But you are busy. You are connected. Unechain. Unechain. uThixo ufuna wena kodwa ungana akakwazi ukuthetha. And akwazi ukususa lo ungamyekanga wena. Ukwezinto uThixo ufuna ku-privacy. Bantu abatsha uThixo ufuna ku-privacy. Akafuna le team uthandaza nayo. uThixo ufuna wena wedwa. Ingakho le team uzilanayo kuwe. Aba bathi xa bethanda bakutyibeke kodwa uthandaza nawo. Uthi uhlambulula kubo ubhakubale uhlambululeyo uzibethile ngayo. Thethi lo uThixo ufuna wena. Ufuna ku-private. Ufuna uThixo discuss just only the word. And then uze kuye uThixo. Asawuvala unyaka sendenje. Ngoba nabathi Thixo qale nobomi bakho. Oh yes. Uma Thixo ngakho emhlabeni ndinje, I'm not sure wakubona ubusuku bakho. Sibe ne-meeting noThixo. Sihlale phansi noThixo. Athi uThixo jonge. Kukuzinto ndithethe naye. Saxabana. Uyakhe kufuza ukuthi bafika la ngoba afuna ukuthandaza. Afuna Kabe? Afuna Bible type nesona beyapha. Asafona nayifuna. Siqabela noThixo. Kuba funeka sivale kuyo. Sifuna yena. Athixo kwabu. Sifuna silungisa. Yeah. Shitane. Yenzale. Nazakwenza. Uwa no 2 no 3. Silungisa kanje. Kodwa uthi no 45 anokwazi ukulungisa. Sicela ulungise nene. Ndihlamba ngekhasi lakho. I can't go anywhere. I can't do anything. Nathi thiniwe uku-invite uma nokubiza uDM ushumayela. Ile kwenzeka kwakhula igama likaDM. uThixo akafiki. Ngifuna nguwe. Bawela abantu abatsha. Yabona sozona. Bawela abantu abatsha. Ndinehanga pha kuyo. Yabantu abatsha bazawuthi jonga Thixo. Sinike lento. Yayazi izaba lizigabana uThixo xa ishethela ngayo. uThixo kuqale. Ekuqale ba ucinga ubuya ndazi. Kanti awudazi. uThixo ehlabathi rongo. Ube uqoba kuma ikoroko athi uThixo yeke. Ndifuna uma nawe. Kanti uThixo kathi rongo apha kathi rongo kulila uhlelo yoxa. Uza kusaba indawo. Ukwindawo uThixo ufuna uhamba nawe kuso. Angayifuni yona lento kuwe. uThixo imathi uziyo. Papa. Siyaphinda nebeka umlilo. Kade uThixo athi uzawuvusa abantu base-America. Ndiyayibeka umlilo. uThixo uthe phakathi kwethu uzawuvusa abantu. Bakhona abantu apha abamele abavuswa nguThixo. But balibele kuhlala. They are connected to the world. Izakwenza ntoni ihlabathi? Sathana so. Izakwenza ntoni ihlabathi? Why ufuna ichobe ehlabathi? Bathandekayo. Ngiyacela maqasa uThomas. Sicela ushaya lento tata. Le into ngiyacela kuThixo. Ngiyathandaza mntakakhaya. Le into ndiyamcela uThixo andenzele. Makhe sibe ne-faith sifumanayo kuThixo. Ndicela isuke ezandleni zethu. Qala ndicela le into uThixo ayenzayo mayisuke ezandleni zethu. Nkosi yami zawuthina Nkosi yami. Zawuthina lizweni ndive. Ndicela le into tatu mpostile mayisuke ezandleni zethu. Masinike uThixo adrive into yakhe. Ungaziwa kwantu ibe nguThixo qha owaziwayo. Ndiyaphila ukuba kwaziwa uDM kule nto abantu abazawufika bazawufuna
andifuni uba yilimithi yenu. Ivangeli sishumayelayo mayinwebethe ngethafeni Spha. Thoba umcingo ube mnye kuthi ithafo lonke. uThixo uyathetha edusathetha le nto ningayikwami iyawufela ezandleni zenu. Abantu abaninzi bafela zii-ministries because bazenje. Abasaprofeti namhlanje bayi-history, akusekho deliverance namhlanje bayi-history. Hey, emadoda le nto yonke ecawa le kanti yocela kuThixo le nto sikuyo. Kanti nobuza kuThixo yintoni iThixo leyenzele Mthatha. Singazami singafani sikhenze ngaphambili. Tata Mpostile. Yeah, Tata Mpostile. Open a Thixo. Open a Thixo abuzo kuKitchen. Oh. La Thixo abuzo kuKitchen. Esithi uThixo abokhe ngamasela yethu. Adokitchen anawo. Ukuba nguwe. There's one not to know. Oh yes. I can't. Malabuza uThixo uKitchen ba ziyipheza sigigaba kanti. Bese balifuna ngokhopho bethu. Besithi elwakhe kwavuleka indlela. Hey. Ziyipheza sigigaba zazibaliswa kuthiwa eliweni kwaphuma amanzi kwasena 6 million. Ziyipheza sigigaba kuthiwa ebusuku kwakade kuhamba ungaphethwanga torch ilifu liyi-torch. Ziyipheza sigigaba emini babehamba bengena umbrella lijikile ife belingumlilo libe yi-umbrella phezu kwabo. Ziyipheza sigigaba kwakuthi wekho veki enhlakho bathi izonga nenyama. Ziyipheza sigigaba babethi ingabeka kuleko vekile bathi bahika kuki bencini. Sifuna uThixo wezimali. Asifuna uThixo wezemthatha. Sifuna uThixo ozawuqala eMthatha. Hayi phela aqale la adli South Africa. Le youth needs Peter le. Liba needs Peter kule ntente. uThixo abantu ababini akakha ngayiwetha. Abantu abathathu benxiba uThixo. Benxiba uThixo ayicawa. Sifuna icawa thina. Hayi Bhuti wamncede. Asifuna icawa sicela. Isicelo sami siphamaka sinye la kodwa yafana. Cela uShalom kubantu abatsha. Ndifuna abantu abatsha bazawusihlupha kulo December. Abazawuthi Thixo divine. Thixo ndifuna wena. Into azawuthi nasithi manje xa ubamba ibhaki yazo kuthi can't. Ukumantombazana lapha azawuthi enkula uma bedelivered kumoya wentwaso. Ukufamily zezaqhawuka ku-witchcraft ngeministry yakho bathi wena uhlele ezantsi uhlele. The heaven is looking for you. Jesus is looking for you. Now I don't know why. I don't know what is happening. But couldn't I live for you? Couldn't I live for you? Like some cancer from me. I don't know what is happening. But it is the power of the Holy Ghost. And Jesus is here. What if you can't even? But you are stuck. We are alive. Zaka wanyama for routine. Not even a single day wanyama for routine. But to take for no more. We are swaying by saying Yama, just come from the Namshanch. Kwanza bakhala zancane ukusafinyana ngabantu abaninzi. Uyafunyana ngobani wena? Ulebele kuhlala ukhamfuzo. Uyafunyana ngobani? Ulebele kuhlala ecaweni. uThixo ungasipha. Bakha. uThixo la. Yaziv. No, mustela sasa. Yaziv. Salusikwana. Ana mali. Kanyeke into sizaziyo khangezo lokusikwana. Dithetha uThixo uThixo la. Fonisi uThixo la. Sa enjoy basibani siza every Sunday.
siphinde siphume. Sa-enjoy uba sibele concerts ezinkulu, sibele endwendwe siphinde siphume. Ndifuna uThixo lapho izinto ezingaqhelekanga. God want to do it, the unusual, the unthinkable. Oh yes. In fact, I don't think uThixo want to do it. Oh God. Kuphume ngisengqondweni ndakakhiya uThixo a new thing. I will give you a new thing. I want to do a new thing. That new thing, ikhona. But it needs you to take it, to grasp it, to catch it. Funa Lord. Funa Lord. Funa Lord. So vala kosahlukana. Bayibagoduka. Bathi yintoni uThixo umthembisa lapho usuka. Uzakwenzani wena kulo December? Uzakwenzani kulo December? Uzawuhlala emanyaleni. Ufuna ukuya isengibona next year? Ufuna sikuyise nguwe? Manje ubela nobrother yakho lithuka apha kweli ligezela ichaya drugs. unothixo omngaka onothulisa drugs. Nalesi ufuna usibukela abantu abakweli babe ngabagqirha bashintana apha endlini. Unothixo onoqhawula umoya wentwaso ngowe. One lady, one girl. Kind of unofficial alone. Oh yes. One girl, one female. Mama you one. Angama nothixo kwenzeka izimanga. Bawo incwadi. Oh Nkosi yami. Thank you Lord. I'm close. Kodwa ngifuna uvala nawe. Ngifuna ubeka leyo. Kanti together. Tata ngifuna uThixo walapha nanto umgca endishiyayo Spha. Ngifuna uThixo ongazuphele Mthatha, uThixo ozawuqala eMthatha. Move across the country. Ngifuna into lelo lithetha izakwenzeka uThixo chilo nje. Uba njani I don't know. Kodwa umnikazi webandla usetshilo. Asizuyizama uzawuyenza uThixo ngawakhe amandla. Wena phi kuba not uThixo I'm available. I'm availing myself. Oh yes. Ba wait well. No altar call I'm cash. Tell them I'm availing myself. Wait well. I'm availing myself. It's not still with system. Oh God. For this